Hambai, Tisharika Hamza Tono, Facebook Live Mapaka, Norok Samer Tinini, Jesinity Prasani, One Notice ni, Tanzani, Rally. Abo great success nka, o success money, Uklogo, Norok, Sini Tiprahastini, Joto Tiprasarok, Norok Pai, Musabiman Bagay, Amun Bagay Nang, Belay Belakay. Kabai, Kobai, Sabo Sabaya, Nongno, Hambaya Pazao. Tambaga Hinke Nadi, Sunoka Sunabagay, Kabangma Sesta Klaleka, Gariria Klaika, the Yango Train Julia Klalika, Awa Hai Jungzalo Suno Kilanaka, Hypano, Sung Noga Subito Yakari, Sung Je, Punugurika, Ziniti Prasad Lini, Tancha, One Notice ni, Abo, Success Nka. Gay, Abun Bagay. Angmarongno ekdom hat jurkai te bokrok noye khulum yafaro nongni saitumani bising tuino jungtini phunugoi rikhaje tipra hastewo tipra sarok tabo thancha tongkho tabubo palkhai tonglaikho tabubo sini manthani mana bagoi sini rice mana bagoi jung kaisa platform phayoi khorang tisai mankho ang abun bagino belai khenongno hambai mayaphaka Kakainerok, Kamkurunkan and Nogos Hobekan Hene, Kamkurunka Chokzabadi, Tamga One Hasal in Panetango, Tabu, Juton Se Hazal Gayango, Nordni, Japanai, Sini Ransom Tahude Buksono, the Okrasono, Nonam Belay Hambaya Poro, the Yango, Dolani, Dolaitebo, Backward Jaga, Lamaro Kamia, Azanibo, no Kabang Payoi, Sini Tancharelino, Musangi Peka, Aunbagin. Dolai district ni joto rangsang ni takukte bokok sona hambaya paro south district ni phainai joto tang rangsang ni takukte bokok sona nangna hambaya paro Gumuti district ni phainai takukte bokok song nongno belai ke hambaya paro yango sipai jola tikja agot labai kana bongni bagya suk jungjanglia haipano borok kabang ma phakya gana ni bagay kabang ma phakya ang bagay sipai jola district ni nongno belai ke hambaya paro te sini west ni joton sai hinkai west joton sai kana west ni no kabang bisi phaisuka abon bagay west district ni phainai rangsang ni takukte bokok song nongno belai ke hambaya paro te sini khoi district ni bo komya kabang no phakya Abai Khoi district ni phainai rangsang ni takukte bokok song okra sakara nang hambaya paro te khulum jago nau thanchani relio phai sini thanchani relio musangriman bagai paidako amkai mosi tinini thanchani reli success claimani o success claimani uklogo joton che yak ngai tini YTF ni Youth Tipra Federation ang sini siklarongno ang norongno sabo mane buti khok bai norong ang hambai nai nongni saitumani bising tuino nongni tuidulmani bising tuino Hosani Horos mo program no success claimangka awon bagai sini Youth Tipra Federation YTF rongno joto district ni YTF phanderongno norongno ang belai kai ang khabai khubai norongno hambaya pharjau jung mohaken ma tonglainai mohaken thanchaka ma tonglainai jung thanchaka tongkai jung kuno baskango sini choba phaipano jung o chobono kaplai khai jitimano awon bagai especially YTF norok mia horai samung khlaika baksa thunani jora malia samung pai ni bagai awon bagai ang norokno tam basa bai bokok bai nongnang hambaidinani moto kokuri YTF norok belai khi samung kam khlaika siklarok samung abo hage khlaika me sanani moto yaisi ngai sum khanya bonango karon tamba hige sini society ni sini dofani barani bomol backbone sungabo hinjagoi tongo sung claimani belai kahamung khaisi phunugari khaisi chuno joraria chuno hot dostani pore ground yakarma yaglo o ground ni structure brok mane rosain tlangde honi 3:30 tamui thaka apro sung ekdom mat clean khemano aboni ulo sung samung khailemani ground no pura hor surung sai thaka awon bagai YTF ang no salute kai basi nongni saithomani bisingtui sungmo program chini thanchareli one notice ni sungabono success claimaka heads of YTF ang no
belai ke hambaya pro biskang salobo sung mo hai ke no samung khlailenai sung tebo dofani samung khlainai sung biskang agoi phanai tamba hige sung sikla rok sob somoi no biskang agoi te sini dofano sung sotoni matu bunai abon bagai ang YTF especially ang tini YTF ngoi proud khai kok samako gya tu tamhini hor 10 3:30 tan hoite phung 10 tawo program chengnai abo ekmatro abo sini YTF ni babuna possible nga haisi abon bagai especially YTF je phainai je samung khlai bainai joto district no nang belai khai hambaya parjawo sung kobangma ro jungjal tong lakha chathani kisa jungjalang lakha thunani o jungjalang lakha haipano sung success kai phunuka je YTF ro komi haisi sung judi wan sugoi na hagai sungo samungno khlainai abun bagai ang YTF tisa again nang heads up khayo nang salute khayo YTF ni bisingti sungmo program no successful meka biskango basung abo hagen program khlailanai tebo program kotor phainai abo hagen na sung subalai songma khlainai kono khabane ni krei sung je khaimani kaham no khaikya kok samung khlailai pro kok thaja thusu aino sung khorang kotor khai joli ma hagai salai jatu ingthango ang aborong no nong koinai norok aborong no kono khatana di jodi amo haino jodi ngoi tong hagai nakari di tamba hiri chini besing abo haike bukhawo chobu tong lakai sayang nai chini bagai abono biskang salo mo hagai jodi tebo chini bagai challenges phagai ang sung joto YTF YouTube preparation sung ready tongo sung abo mukabila khane bagai hambai kam kurung tong di joto ma kam kurung kan nogo sobai kana ka khayo onek je mie phainara YTF rok norok belai kheleng jak bai khana tini kaham kurung kai tukui musui maya ko sawai mutui miane mutui mambaya kaham kai thubadi asuno belai hambai ti prasad do pha ayoglok thun bubagra ayoglok thun one northeast ayoglok tong thun YTF joton sai kusugo tong thun tei chini manti soktan manane bagai YTF sob somoi no biskang tonai belai hambai YTF long live